Nang tahu siban joli besi bono funuk nai bile borok je berjak ma no. Engke o tak borok kene ke kok salai to nai ke siban joli o mo no risi te jang nai. O voice record risi te jang nai ke o voice record o kok sana ingkang ke bote basa berita. Hai pa nang baisa ke Robindro ni foto rodi. O baisa ke ta o oro ni o kok sajak no hanam le siban joli poni foto ro goi. O wa khorok sa buri kutuk jang ni no ke khorang ro sirita. Oleh nyai bedi ti pramotani netani tongmung Robindro Yaseng hundi yathei bara si bo Robindro yathei bara ni tongmung hisade Nadi naru na patal kena bom tu gian di ti prasad bom tu gian di kena na di oh recording rong kena na di duita recording kaisa mau kera ni te kaisa patal kena ni kena na di Ani nije saksasi o yadas geri leader no ani sak no sasi ang asok bisas kayu maya o yadas geri leader no asok bari kena ang bisas klayu sini dopani bangai bo asok bari kena samung tangnai dopani bangai ni bo khainai boni thani bo mungsano lup geri khlaigui ni bo khainai honoi ani nije saksasi bisas khlaigui bono loge rogui dongmani je bo bai hona leader no haike hondi raja no haike hondi Onimesh no haike hondi Ranjit no haike hondi Anthony no haike hondi hojake hogui dongu tamani homale sini dopha no yogrowani muchuk mani bangui o yadas gurui leader no asok bari khene bisas khaimani ani family chukti butharani honjago ani nije sak butharani honjago hapana ang thৈखे thৈनाय ani busabutui butharjake butharjaklanthung sini dofasi yogani nango honoi wasogui o yadas guri ni kokno asok bari khene nawoi dunia no haya hongkha dunia no haya sakha borok no ang eso aram khlaigui watar narogui gari narogui boni family no eso aram khlaigui VIP khlaigui tongrowani bang ani sak no ang thৈखे thৈrowani ani busake busa ani buhuike buhuino thৈrowani goserogui ba gosewui ang sawi dongya ang samani no chini dopha yoksama malangthung chini dophani borok rokno yoksama ronai illegal migrant rokni yakni phiyoknai honoi gosemani banguisi bo MLA basarowani bono TRPC ni chairman charawani boni bangui nije sakno nije thৈrowani gosewui wasogui nije haike buino sawi haya honoi dongmaniya boni je samani no kubui i bobai ni khainai honoi wasogui dofani ni bo khainai honoi wasogui samani o yadas guri leader ni kokno najagui dunia ni leader no haya hosini hongui hombai mali akhlaigui mahosi homa muchu ya tongphasi yok ya akhlaigui mahosi tomani inke chini dofa chini jati ni borok rokno illegal migrant rokni yakni yoksama marowani muchuk mani bangu belai khene omo hai yadas guri leader rokno bokha bai khlaigi kubui wasogui জীবননো খাকা জাকনাই ইয়া খালি নিজে ব্যক্তিগত হাওয়ানি নিজে ব্যক্তিগত টংথগানি নিজেনি ফ্যামিলি নো এসো আরাম খালাইগৈ টংথগ্রগৈ গাড়ি গোরা চানো চাবায়া নুনো নুংবায়া খে টংরওয়ানি বাঙ্গৈ শিব ওয়াসগৈ খাইও কোনো দফা জাতিনি বাঙ্গৈ হানজাগৈ খেমেনিয়া আনত আসক বারি খেনো उमोसन ब्लैकमेल खा खाइगै अष्टमाल खाइजाक हनै सासिनि सागै साबाय मालिया दुनिया न हाया हसिनि हंगै हंबाय मालिया खलाइगै हरो जाकसिबो